Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Farat dekédde Ruáingga ókkolóre Bangladecót nózagói kiyólla hoói guli mari mari féler BGP ye. Septemboror 19 tarikót dec bidecór muúntu tokorir goijjíl dé híbar baade Aung San Suu Kyi ye gelde hailla aró ek muddot tokorir goijjé decóittare. Bormar babote baiththát buzái dibou Kofi Annane UN Security Councilot. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bormar hókumot adde atongwadi Mog ókkolé Arkanottú Ruáinggar nosól fúrai félaibar mouka faiyé dé híanoré átsára nogorí aijja foijjonto Ruáingga ókkolóre lorai lorai dóri maredde adde bon gorí rakédde asé buli Mongdhottú hoiyé. Gelde hailla Mongdhor Kuarbilor 38 bosóijja Dil Muhámmodor fua Abdussalamoré BGP ókkolé farat lot fai aijjó kiyólla Bangladec nózagói buli hoói guli mari mari félaiyé dé hían deikké dé maincé hoiyé. Héndilla 11 tarikóto Busidongor Krayubrom farar Abdul Aminoré yó militeri ókkolé zulúm gorí matá façi diyé buli Busidongottú hoiyé. Bormar hókumot adde atongwadi Mog ókkolé mozlum Ruáingga ókkolór uore ektorfiya hámla gorí faragór furai di hodúnoré mari félai ar hodúnoré bola zuri decóttu niyolai dedde híinoré wafes Bormát gólai nofaribár torika loi Bormar hókumote zulúm gorí zadde buli Bangladecót sáhara loiyé dé Ruáingga ókkol loi intarviu gorí United Nationottú hoiyé. Arek dhákottú fura Bormát naforoti foiladde atongwadi thuor Wiratu gelde hailla aró ek motto aikkafot foóñsi thuor adde kessú hókumotor zimmadar ókkol loi dola óiye dé dahá giyé. Ogostor 25 tarik lóti honó midiya ya baáror nomainda ókkolóre kúla mela Arkanot zaito nodi hókumote raábari gorí basí basí siríf hoiyeggúa midiya adde kessú nomainda ókkolóre Uttor Arkanot zaito diíl. Lékin ehón atongwadi Buddhist thuor Wiratu Arkanot foóñiccé dé híntu híbaré Mongdho foijjonto zaito dibou buli Arkanor hókumotor seketari Tin Maung Soe ye hoiyé. Atongwadi Buddhist thuor Wiratu Arkanot giyé dé híanoré fosón nogorí kessú Arkanor samajik guruf ókkolé amfam híbar tonkit gorér. Atongwadi Buddhist thuor Wiratuye híbar asól zaga Mandalet hoijja fozzat lagai di kiyólla híbiye koumiyoti abas tulíbolla Arkan basí loiyé dé buli hoói Kyaukphyu Rural Development Association, KRDA r thuñceye sual goijjé. Wiratu yar age yó hoek motto Arkanot ai fozzat baijjé dé baade mamolar hál óiye dé nái buli yó hoiyé. Ehón Arkanot solodde mamola hían ekkán decóittair mamola, lékin híanoré Wiratur Arkanot sófore koum adde dórmor mamola hoói bodoli dibou dé hían sinta óiye buli yó U Thun Kyaw ye hoiyé. Borma Bangladec bordaror hañsat asé dé thon ókkolot entezami ham ókkolóre sóolibolla Musolman ar Mog dunú komiunitir manúic loi thim banaibólla koumi mosailor mahér U Maung Maung Soe ye hókumotóre hoiyé. Bormar hókumote ektorfiya zulúm gorí háñt haftar bútore 6 lak hañsáhañsí Ruáingga ókkolóre bola zuri Bangladecór uzu théli diyé dé hítarattú hána, dabai, faní, thathi adde aró oinno oinno modot ókkol lagedde híinoré Bangladecór hókumot, elakar manúic adde oinno oinno dorodbon manúic ókkole Bangladecót Ruáingar kemp ókkolot zai zai zeddúr fare héddúr modot ókkol gorát asé. Zeçé Saudi Arob, EU adde oinno oinno dec ókkolottu yó Ruáinga ókkol nize baze kemot zai nizor koumor maa baf, bái bondóre zeddúr fare héddúr modot gorát asé. Híinor fúañti fúañti Rohingya Business Club, Hakim Solidarity Association adde Ar Vision team e gelda hailla Bangladecót Ruáingar kemot zai Bangladecór armir loi át milai armir icára loi Thénghalir ahéri matát zai 1000 foijjonto Ruáingar femilire hánar emdad baçi diye. Híyar baade Ar Vision team e fura kemor hálot saásita gorí Ruáingar maa bóine thatthi adde gusólhána loi duk fadde híin dekí thatthi, gusólhána adde fáik ókkol gañri dibolla armir loi hotá hoi armir átot gosái diye bóli Ar Vision team or torfóttu hoiyé. Duk fadde Ruáinga ókkole modot fai bicí kúci zahér goijjé dé híano hoiyé. Ogostor 25 tarík lóti Bormar Jomhuri Fous adde atongwadi Mog ókkole Ruáinga ókkolor uore ektorfiya hámla gorí Arkanottú Ruáingar nosól fúrai féladde híanor mamela loi fura duniyair síyasi saf Bormar uore foredde híanolla Septemboror 19 taríkot foóilabar Arkanor babote decóittara adde fura duniyair maincóre buzái dibolla Inglicót boyan diíl dé thaimot Aung San Suu Kyi ye Arkanor hákikotóre boyan goríbolla nakamiyab bóli hoói duniyaiye híbar hélaf toskora goijjíl. Híyar baade gelda hailla 12 taríkor din aró ek motto Aung San Suu Kyi ye Bormar MRTV t Arkanor babote Barmis hotá loi decóittare boyan diye. Ze boyanot Arkanor mosolar babote fura duniyaiye Bormare saf dedde híanore decbaci biyaggúlune mukabela gorí zadde híanolla decóitta ókkolore cúkuriya zanai, decór maincór ettefak, biccác adde sáñtor dóilla taakot loi duniyair honó pawar nofaríbou bóli hoiyé. Militariye híbare bon gorí rakkíl dé ottót fura duniyair sáñtolla hain diíl dé híinore foórai ehón híbiye dec bidecór sáñt sára siríf híbar decór maincór sáñtor uore darmudar gorédde nohói dec bideci báfoiya ókkole sual tulér. 25 Ogostot ARSA ye atongwadi hámela goijjé bóli hoiyé. Lekin militari ókkole behusúr Ruáingga ókkolor uore ektorfiya hámela goijjé dé híinore atongwadi hámela hoibolla Aung San Suu Kyi nakamiyab bóliyó hoiyé. Arkanot boóut ham goríbar asé dé héçe bútore tinnán asól ham bóli Aung San Suu Kyi ye gelda hailla híbar boyanot hoiyé. Zeçé bútore ek nombor, ze manúic Bangladecót faraiyé híinore wafes aní tarár hána fanir modotore sóiyi gorón. Dui nombor, hítarare nuwa gorí bocóti gorón adde. Tin nombor, elaka torki gorí amon kayem gorón bóli hoiyé. Aung San Suu Kyi ye zorurot óiye dé ham ókkolore foóila gorí zaibou bóli hoói wada diléyo híin biccác sára. Kiyólla bóli hoilé Aung San Suu Kyir foóila boyanot zedún hókumotor zimmadar ókkole insaniyoti sára ham goijjíl híinore adde atongwadi thuór ókkolore cáñza dibou bóli hoóil. Lekin aijja foijjonto honó militari ya thuór ókkolore gereftar goijjé dé nái. Híyar baade zedún manúic Bangladec giyégói hítarare wafes aníbar fúañti fúañti Murung, Sakma adde Hindú ókkolór zibonor torkillá yó ham gorí zaibou bóli Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Aung San Suu Kyi ye oinno oinno zat ókkolór nam dóri hoiléyo, lekin wafes loibou de Ruáingga ókkolóre Musólman ya Ruáingga hoi nam dóribolla híbar hímmote nódoró bóliyó báfoiya ókkolé hoór. Híbar boyanoré baiththát sailé ek nombor, Bormá azad fai dhimokresi accíl dé thaimot Ruáingga ókkoló oinno koumor dóilla decítta koum accíl dé híinor babote hotá hoibólla Aung San Suu Kyi nakam. Dui nombor, dec bideci midiya ókkol Arkanot hoóñtte zai faribóu de híyanor babote hotá hoibólla nakam. Tin nombor, Bormat insaniyotir hélaf jurum ókkol ódde híinoré kúlamela tahakik gorí fare fán UN fact finding missionore Arkanot zaibolla hoóñtte viza dibou de híyanor babote yó hotá hoibólla nakam. Sair nombor, Aikkafor begór maincór kemot Ruáingga ókkol hána fani, dabai ocút adde lorasora loi duk fadde híinor babote hotá hoibólla yó nakam. Fañs nombor, insaniyotir hélaf jurum goredde atongwadi Buddhist thuor Mok siyasotdar adde military ókkolore hoóñtte sáñza dibou de híinor babote yó hotá hoibar nakam adde. Só nombor, Aung San Suu Kyi ye dec bidecor communityr bútore UN Security Council, European Union adde oinno oinno powerful dec ókkolor diyanore lari félaibolla Aung San Suu Kyi ye ful kucíc gorór buli yó báfoiya ókkole hoiyé. Arkanot Ruáingga ókkolor hélaf Bormar hókumote ektorfiya zulum goredde híyanore UN e Arkanottú koum fúrai féladde buli official hoilé yó Bangladec, Frans adde oinno dec ókkole Ruáingga ókkolore genocide goredde buli hoiyé de asé. Arkanot Ruáingga ókkolor uore ki hálot soledde híinor babote UN Security Councilot baitthát buzái dibolla furan UN General Secretary ar Arkanor babote buddí dibar commissionor chairman Kofi Annane aijja UN Security Councilot tokorir goríbar asé buli diplomats ókkole hoiyé. Ar Arkanor mosolar babote hotá hoibolla UN or uñsol tokkar siyasi hissar boro Jeffrey Feltman aijja 4 dinolla Bormat sófor goríbar asé de híyano hoiyé. Arek dhákottú Arkanor hálot zodi zoldi torki ói nuaiyédde óile European Unionor 27 dece Bormar loi hár taallukat síri félai Bormar uore fabondi lagaibóu buli hoi huñciyari diyé. European Unionor ambassador ókkol razi ói jomhuri boyannama ekkán niyolaiyé de híyanot foitto decór foreign minister ókkole sign goríbar baki asé buli hoiyé. Bormar military force ókkole Arkanot hórkot ókkol gorédde híinor juwafot European Unionor member dec ókkole Bormar military chief General Min Aung Hlaing adde oinno oinno officer ókkolor dawotnamare cancel gorí félaibóu buli yó hoiyé. Arkanottú fura Ruáingga koum fúrai féladde híyanor mamala loi General Min Aung Hlaing e aijjó foijjonto Ruáingga ókkol Bormar boyan donor baade European Unionottú hotá iín hoiyé de buli riportot leikké. Ar vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.